Telespetadores, notísias última hora. PCIC kontinua buska apartamentu balun iha City 8, tanba alegadamente xineza sira ne'ebé hela iha área ne'e envolve iha burla online. Ekipa husi PCIC no CNI iha sesta meiudia ne'e buska apartamentu balun iha City 8, tanba alegadamente xineza sira ne'ebé hela iha área ne'e envolve iha burla online ka scam call center. Nune'e informasaun ne'ebé GMN rekolla iha terrenu daudaun ne'e, PCIC asegura ona objetu sira hanesan telemóvel, laptop no mós osan kuaze rihun 17, no mós sidadaun xinés na'in 10 resin. Hafoin ne'e sei lori suspeitu sira-ne'e ba iha sela detensaun PCIC molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Antes ne'e, autoridade seguransa detein ona sidadaun estranjeiru 300 resin, tanba alegadamente halo atividade kazu burla online iha Tibar, Bebonuk, Manleuana no Metiaut no área sira seluk tan. Husi arguidu sira-ne'e, tribunál aplika medida prizaun preventiva ba arguidu na'in ida, no arguidu sira seluk tribunál aplika medida aprezentasaun periódika no medida kausaun husi dolar 2000 to'o 3000. No foin daudaun ne'e, autoridade seguransa mós detein tan sidadaun estranjeiru na'in 76 iha área Kampung Baru no Ulmera, hodi kumpre oras 72, molok submete ba primeiru interrogatóriu. Ekipa kobertura, GMN. Telespetadores, ida-ne'e mak notísia última hora. Até a próxima.